Then aho ba 2030 bagarukemu Mbarara City etahise Kampala City. Aho omwaka nituza kugutaahamu gye turi ku celebratinga Mbarara City versus KCCA it's a good match to usher us into the new year 2025 of course Ruhanga ari omuhwezi waitu twaba tukiine amagara. So eyo fixture niyo nabareetera eya Mbarara City. Twikirize twange, emizaano ya Uganda tekatunguukire, ba sponsors tokubatunga, abakutaaha omu kishaayi kugureeba tokubatunga, abazaani my friend nyowe nyowe nkabizamu na Nabiharwe, naazamu na Rwariye nkatandika tiimu ya Rwariye, I know, I know how you feel, noshanga ori omu negative yonka so but so let us support Mbarara City, Nyamityobora tukagirigaho, Nyamityobora nomanya ngu bakagita n'omu katare aka Central Market aka Nyamityobora yabura okugigura just siringi bitaano, aka pe! Hati ekarugaho teine any football level Nyamuteba teine ahu eri ekarugiraho kimwe completely. Hati twaguma nitubugamba omu abarakufaho hati n'omuntu yagira ati nogira ngu Mbarara City einemu nka teams nk'ibiri nka Mbarara City na Nyamutebura okwo ori nka obutwire nitugira ngu mwize mugiyambe. Nyowe nkatwarayo bwa banzi bwangye bwa banzi aho nkabutwarayo na bwa donati nanye nahika enshaho yahwamu twabirugaho tiimu hati ekahwaho. So ba my friend sports omuri omuri Uganda tibyorobi munyikirize kurungi munonga buterevu abari okwe mbase kuba nimbatwara kimwe mbagambire ahari Amadi Diallo ahabw'okuba ndi obwire bwatukwata ahabw'okuba ogu omwana mushemereire kuba nimumumanya omwana akozire ebyafaayo kwonka Pepe Guardiola yamuwoninga ebyo eby'okumwemanyiiza akagira nyakuza kundamutsya nibwo ngu nibwo andamutsya omu kutandika kw'otandamutsya yagira ati ebyo ebintu egyo n'emicwe mibi Noijuka yaaba yarwana na n'omuhagizi wa Liverpool, Liverpool obu ebateera, omuhagizi wa Liverpool akamugambira ebigambo bitakwatiraine ati how do you feel the loss? Akaguru ke kakyamwite kwonka ababaire bamuri aha rubaju ba bodyguard bamukwata. Yagira ati ndebera akaana nari akaana ka Africa ka Ivory Coast ati nayenda ati kwonka Ruhanga aine oku anyambire ati na controllinga emotions zangye. Pepe Guardiola nomba ku kuba amazire omuzaano bariyo nibasiibura Kairukanga kaaruga omu nshonda kuriya ahi kakuba kari aba Man U, kairukanga kaamuhika haihi Guardiola, kaamugyema, kaamukwata omu mugongo, kaamugira kaamushaba engaro ngu kamuramutsye. Kaamuramutsya. Kwonka ebi bagambire tikumanya, of course camera tebikwatsire, kwonka Guardiola yaagira ngu it's very bad, ngu ogu omwana aine emicwe mibi, tingumanya imwe mukiraaba muta. Ogu omwana aine emicwe mibi, kuheza kukuteera akaija akakuramutsya, kiri ahari imwe oku murikukireeba.